olen Regina Olimptiimi värske liige ja filmisime siin täna minu trenni. Ma arvan, et see on isegi viimane jalatrenn enne nüüd Eesti meistrivõistluste. Et kes ma selline üldse olen ja miks me seda siin teeme? Et olen bikini fitnessi võistleja. Mõtlesin alustada selle alaga ala 8 kuud tagasi, et see mõte tuli siin samas Audentes Fitnessis mõeldud tehtud, mis tähendab, et võtsin ühendust Natalia Kiivikaga, ütlesin, et mul on selline tore soov ja alustasime treeningutega, et alguses isegi olnud plaan kohe võistla minna, pidime vaatama vormi, kuhu ma sellega jõuan ja tänaseks on juba 5 võistlust tehtud. Et 2 või 3 nendest olid siis kevadel. See on siis selle hooaja minu viimane võistlus, Eesti meistrivõistlused. Natuke on juba pabin sees, aga loodan, et mul läheb väga hästi. Peaks kindlasti minema. Vaeva trenni on tehtud küll. Täna oli siis jalatrenn. Enne võistlusi tavaliselt koosneb see trenn mul pikkadest seeriatest, et teen vähemalt 5 seeriat ja 15 kordust ja raskused on siis kergimapoolsed, et rohkem siis kulutada ja enne trenni on, kui need on teed pealt, siis aga väga tugevate raskustega ei saagi peale lennata, et tavaliselt nädalas on mul trennid jaotud, et lihas gruppide järgi, eks siis jalad ja kõht kindlasti, selg ja siis pärast on õlad rinde. Ja iga trenni jooksul ma üritan teha ka kõhulihaseid hästi palju, eriti enne võistlusi, kuni bikini fitnessis on see kõhulihas ja kõhutoonus on väga-väga tähtis. Samuti on ka hästi palju kardiot sees, et vähemalt tunde aega. See on muidugi kõik natukene kurnav, et peale võistlust katsun veits puhata ka. Kuna olen olümptiimi liige, siis tarbin olümpi igasuguseid toidulisandeid. Et mingid suuri muskleid ei tule, vastupidi, keha läheb aina ilusamaks. Püstitage julgelt eesmärke, püüdke nende poole. Kõik on võimalik,